Hai guys, hari ini aku mau masak yang simpel aja. Mau bikin chai jamur bayam ala Ajinomoto. Caranya, panaskan minyak goreng, tumis bawang putih, bawang merah, dan cabai, aduk hingga harum. Tambahkan air, masukkan jamur tiram, api patah, masak hingga hampir matang. Masukkan bayam, tambahkan garam, Ajinomoto, dan lada putih. Api patah, masak sebentar, simpan, dan sajikan. Kalian tahu nggak sih bahwa garam yang berlebihan bisa menyebabkan beberapa penyakit seperti hipertensi, penyakit jantung, obesitas, penyakit ginjal, dan membuat kolesterol dan siram. Oleh karena itu kita harus bijak karena itu pola hidup yang sehat dan menghindarkan resiko penyakit berbahaya. Selain olahraga teratur, kita juga perlu menjaga asupan garam. Jika biasanya kita pakai 2 sendok teh garam, kurangi konsumsi garam menjadi 1 sendok teh garam.